terhadap gagalnya untuk implementasi Perjanjian Damai Aceh. Meunyoe hana bubat, pakat ureueng lôn. Bubar pemerintah bangsa Aceh. Jika mereka mengkhianati bangsa Aceh. Jadi, bubarkan saja pemerintah Aceh. Kami selaku Gerakan Aceh Merdeka nyang ka meuduek lam parlemen uroe nyoe, apabila nyoe hana diselesaikan oleh Republik Indonesia, nyoe akan kamoe cok jalan seudom. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kamoe siap, Bunda. Ramé le darah ureueng Aceh. Le ureueng nyang teujadi peulanggaran HAM segala macam ureueng ka u likot. Tapi keinginan daripada masyarakat Aceh, uroe nyoe na kheueh untuk kemakmuran Aceh. Nyoe nyang talakée bak Republik Indonesia. Beri keadilan untuk Aceh. Peugah lagée otonomi keu Aceh, istimewa Aceh. Pat istimewa ureueng. Nyoe nyang tasayangkan. Nyoe peue nyang na sampaikan ureueng-ureueng nyoe, nyoe na empat DPR mandum, kamoe akan koordinasi ngon Provinsi Banda Aceh. Insya Allah. Bang Yasir, kamoe preh respon dan reaktif yang baik dari pihak pemerintah dalam watée sibuleuen. Bahkan pada uroe nyang ka likot,